Right, wel, des I lawr eisiau Benfro pan o'n i'n 2 oed yn Ionawr 1954. Right. Oedd dad wedi cael i benodi yn rheithor pentre Eglwys Cilgerran. Oedd dad siwod wedi meddwl bod e'n blwyf da i ddod i, a bu oedd e'n hapus iawn, be oedd e'n ficer ma wedyn o 1954 i 1980. So cyfnod hir, do. Oedd yr eglwys yn ganolbwynt i lot o bobl, a dwi'n gwybod yr un peth gyda'r capeli. Oedd perthynas dda, oedd yn dad yn dymlaen yn dda gyda'r gweinidogion y capeli, so oedd ddim unrhyw ddrwg deimlad rhwng yr enwadau o gwbl. Oedd bob un yn cyd-dynnu'n arbennig. Ac ar un adeg fi'n cofio capel Pennywell, oedd Dai Elias oedd e'n aelod yn Pennywell, a sefydlodd e gôr, ac wrth gwrs oedd pawb yn mynd i'r côr wedyn o bob enwad yn dweud. So oedd e'n hyfryd o beth i gael côr yn y pentre yn dweud. Mae diriwiad wedi bod pam des I ma, oedd dati capel y Babell yng nghanol y pentre, a Pennywell nes lan. A'r ddau erbyn hyn wedi cael yn dweud. Mae'r eglwys yn dal I fynd, a mae 2 gapel dyn ni ar gyrion y pentre, Pen y Bryn a Tir Hos. Ond mae'r aelodaeth, os ydych chi wedi ar aelodaeth yr eglwys a'r 2 gapel sy'n ar ôl, aelodaeth hen sydd, a ti'n bwrw mlaen, ti'n meddwl mewn 10 mlynedd, a bydd eglwys a bydd capeli, a bydden nhw'n dal ar agor. Ac mewn ffordd, mae hwnnw'n drenu achos nhw sydd wedi cyfrannu tuag at gynnal Cymreicdod. So, mae hwnnw'n ofid hefyd wedyn, yn dweud. Ond pan o'n i'n ifanc, gwed nawr yn yr ugeiniau, o ti'n mynd mas ar nos Sadwrn, falle, i'r Cardiff Arms, ac ar y pryd hynny oedd yna organ. Ac oedd boi o'r pentre wedyn, Lloyd Griffiths, mae'r Lloyd yn dal yn fyw nawr, mae'r Lloyd, dwi'n credu bod e'n 89 nawr. Bydd Jiw ni'r wraig, bydd I farw nawr o ryw wythnos bythefnos yn ôl. Oedd Lloyd yn dod, a oedd e'n chwarae'r organ wedyn, a hefyd oedd e'n chwarae'r piano accordion. Ac oedd e'n neud hyn I gyd gyda'i glist. Oedd dim copi, dim byd. Ac ar nos Sadwrn wedyn, o'n i'n cael canu wedyn. Byddwn ni'n canu lot o emyniau Cymraeg a lot o ganeuon Cymraeg. A byddwn ni gyd yn canu flat out. Dwi'n gweld hwnnw yn rhywbeth dwi'n gweld eisiau. A mae'n odd I ni falle fel cenedl wedi cadw yn iaith yn well na Iwerddon. Ond mae Iwerddon wedi cadw'r traddodiadau yn well na ni. Achos ei di unrhyw dafarn yn Iwerddon, a bydd rhywun naill ai'n canu neu bydd canu pawb yn ymuno I ganu. Fi'n dwlu ar y gan hoff Cilgerran. Mae rhyw fan gan bawb yn rhywle sydd yn annwyl iawn o hyd. Carafennau dref Cilgerran tra bwyfan y byd. Mae rhyw fan gan bawb yn rhywle sydd yn annwyl iawn o hyd. Carafennau dref Cilgerran tra bwyfan y byd. O Cilgerran, rwy'n dy garu, o Cilgerran, rwy'n dy garu, o lawr di fan.
Angharad fe. Mae'n Odi, a mae penillio'n hyfryd iddo fe hefyd, ti'n bod. A fi'n dwlu ar y pennill ola, wedyn gwir ddymuniad dwys fy nghalon, sydd yn curo o dan fy mron, yw cael aros yng Cilgerran, tra'r y ddeiar hon. Byddwn ni yn dweud man hyn, yr hoff atgof sydd â fi yw yng nghyfnod i yn Ysgol y Preseli. So, ti'n bod, mae'n anodd credu, ti'n bod, o'n i'n ddisgybl yn Ysgol Preseli o 62 i 69, a des i nôl i Preseli yn Medi 76, a bes i yn Preseli wedyn o 76 nes i fi ymddeol yn diwedd Ionawr 2009. Ond bes i 2 dymor lawr yn bendaeth Ysgol Uwchradd Aberteifi. a wedyn des i nôl a nes i creu elfyn ofnadw gan bod fi wedi ymddiswyddo ar ôl 2 dymor nôl i Preseli. A fi'n credu, ti'n bod, i fi, ti'n bod, y peth pwysica oll yw bod plant yn hapus, ac os yw plant yn hapus, dwi'n credu bod llwyddiant yn dod yn naturiol wedyn, ti'n bod. Ond os nad yw'r ysgol yn hapus, dwi'n credu bod llwyddiant yn dod, ti'n bod. So, hwnnw oedd sail y peth i fi wedi ni'n trial wneud yn siŵr bod pawb yn cyd-dynnu a pawb yn hapus, ti'n bod. So, ti'n bod, o'n i'n mwynhau mas draw yn Preseli, ti'n bod, mae dyn yn gweld eisiau, ti'n bod, dyn yn gweld eisiau pobol, ti'n bod, dyn yn gweld eisiau'r y plant a'r athrawon, a'r rieni, ond dyn ddim yn gweld eisiau'r gwaith papur. Na'r, ti'n bod, yr hasl oedd yn digwydd o bryd i'w gilydd, yn dweud, ti'n bod, ond o cyfnod hapus dros fen, ti'n bod, a i fi na'r atgof pwysica oll o nghyfnod i yn Sir Benfro. O, Cilgerran yw gartre i yn bendant, ti'n bod, ie. Bydden ni byth eisiau symud o Cilgerran, ti'n bod.